Nws quav hab mas. Nws quav hab los. Na, kuv 25 xyoo xwb, yog 15 xyoo xwb. Ua yus, ua cas li no, twb tsis qaug npias tab tig nplag nplag roj. Kuv tau kuaj li, ua ib kuaj sub. Ib hnub no qhov muag tshaj tag cov ib hnub pas tias na. Ua, kov la. Yog li, ho, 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 npe tus ko mas noj tag nrho xwb tsis haus li. Npe mus tau tag ib taub li no, npe tus ko. Ob tug no noj nqaij tau zog, phaj nqaij tau noj muab noj tag qhov npias. Hais rau mej ib tsoom phooj ywg saib, hais qab no mas. Hnub no kuv coj kuv cov phab ej nas ej ntawm no tuaj ua movie na ces peb yuav mus ua movie no ces peb tab nag los los ces peb cia li hais tias nag los ces ua tsis tau ces peb cia li mus yuav nqaij ntses thiab nqaij qaib ci no peb tuaj noj su no na, noj su tag ib pliag ua dab tsi los peb mam li rov qab ua rau mus ntxiv na. Es thov caw nej sawv daws los nrog peb noj su na, noj su haus npias tej, qaug npias zog peb mus peb thiaj muaj ceem hos. Lawm no peb tus yawm txiv Looj na, yawm txiv Looj coj peb tuaj xwb. Yawm txiv Looj nyob tom Thaib teb. Looj thwv ob ntawd. Tsis yog Plab Txwv tus kwv thiab os. Plab Txwv mas luag puab tsis paub lawm, tab sis mas ua koj mas yog yam kws peb tus npawg Tooj nim no los nim twb laus laus lawm hab ces koj ces thaiv npawg Tooj. Ho kuv mas yog Looj uas lub npe ces Looj tag tag lub npe. Looj na, tus Looj uas txawj ua movie ces pom txiaj ua qaib li los nco ntag los. Mej tsis paub ces kuv cov plaub hau muaj ntsis zoo li Looj cov hab kuv ces zoo yuav thooj hab. Yuav thooj, thooj kiag los ces. Tam no no kuj nws yus. Ua, no mus koj peb sav. Koj peb. Tus no npla rau ua xwb nrov xwb. Qhov me me, me tus ko mas qhov me me. Tus ho ua kiag tuaj tag lub. Koj saib tus yawg ua nrog los lawm. Koj saib tus yawg koj ua los. Tus yawg koj ne. Saib na, kuv noj tus no, kuv muab noj tag. Noj tus no na. No lawm. Cas koj mus noj tsis tes los tus txeeb hab, mus kag khuaj tias tawv os. Peb tus yawg no mas hu loj tshaj plaws na. Cas li ko na. Kuv nyuam qhuav noj, qhuav noj, noj kuv lub na. Peb mas tseem sab sab mus ua teb xwb. Kuv noj tag nag, koj noj tag pem koj thiab. Kuv cov phab ej ntawm ej no ces puab nyuam qhuav lug kuv tuaj xwb es puab tsis tshua tau paub has lus tej, puab has tej qhov hnyav los nej txhob xav li cas na. Tsis ntawm no mus ces kuv mam li qha puab has. Kuv yog tus ntxiv vij ntxiv na, kuv has tau mej sawv kiag paub. Kuv yog đạo diễn mas, đạo diễn mas. Kuv yog tus, tom ntej no yuav ua movie ces kuv yuav txia tus ntses no na. Nej pom hais tias tom ntej no nej saib ces kuv yog tus haib no na. Koj tsis muab kuv, muab koj noj tag kuv tas ntses koj tsis muab pov ntses no. Pub tus pum pub li paub tias peb no peb nuv los tus ntses loj. Kuv tas tes nplog roj, kuv tas tes nplog roj los. Neb mas qaug npias yog dab tsi? Yog qhov npias tag. So so xwb ces koj mam ntxhua na, hluas nkauj na. No muab koj hu hluas nkauj. Thaum yuav kom ntxhua qhov hluas mas cia muab hu hluas nkauj. Tsis mus txug npaj los, npaj los so hauv khauj xwb. Peb cov nqaij ces tshuav ntau peb noj tsis tas li. Tsam no qaug npias thiab ces peb noj tsis tas los pov tseg xwb. Noj tsis tas muab ntim xab nqa mus tsev. Ib pliag wb noj xwb na. Saib mej hais cas, tsis paub tas peb ua movie me nyuam. Rov qab mus yuav. Ua rau kuv qhov kuv hais ntawd tiag. Kuv txhob txwm has tas muab pov tseg no xwb os. Kom lawv tias yog tiag. Meb tus no muaj roj nplai nplai. Tib lub roj lub tes kuv twb muab yaim huv si ho ces. Tsis nplai yaim ne, qhov ntxhua tag. Tsis nplai yaim. Ua tso thev xwb. Saib mas nej cov nej nyob tsis tau dab. Kuv mam rog mas plab luj los yog lawm. Mej hais nyuam cas? Ib ob lub plab mas koj lub koj tsis rog ho kuv rog mas kuv lub plab luj yog, tab sis ob tug lub plab ob tug xyov nyuam mas cas luj los yog, tab sis mas ob tug tau muaj nyuam xwb. Peb hlis yog, koj tsis tau muaj xwb, ua cas tus tim koj tau muaj, kuv tus muaj, tus tim no muaj ob xyoos, yog ob xyoos. Yog muaj ob tug muaj xwb, ib tug muaj. Nqaij no tsis tas. Yog ib muaj. Peb lam tawb laj tawb luag li tab sis mas ob tug no ces ob tug hluas nkauj hnub no peb wb tuaj ntsuav tsis phoom ob tug, ob tug cia li ntes ib co mus yuav txhuv ob tug noj. Hluas nkauj xab maim no mas pom dheev yus xwb mas tias yus txhob mus thab li, yus mus thab kiag ob lus xwb mas lawv hais tias yog nej nyiam peb tiag ces nej mus yuav npias yuav nqaij tuaj peb noj no, zaum no ib mag kiag ib yuav kiag ob tug nqaij tsi, ob tug aib tsi os tsi npua tsi. Nws mus yuav nqaij hab yuav npias tej ib qho kom ib nyiam. Nyob tom tsev. Kuv tsis tua ib tug li os. Neb hais tsis tas nej na. Wb twb yuav ob tug su lawm. Ob tug txawm tsis nyiam wb los ntshe wb chim yuav nyiam ob tug li. Poob nyiaj na. Es kom ib sim yus mus pw xwb, yus mus si xwb. Neb yus ib si mas yog neb hmo mas yog. Nws coj lus xav no tsis loj koj ntag. Yus hmo mas yus hmo na. Koj tsis zoo siab. Yus ob pluag mas li. Hais tsis leej muab qe ntaus koj. Ib pluag mas yus hmo noj mov tso tag, ho ib pluag mas muaj yam hmo. Yam hmo koj yam hmo tab tsi no. Yam hmo ntawd mas yam hmo yus thiab nws paub xwb yog. Qhov no luaj thiab luag. Peb tau paub yam hmo ntawd. Qau npias lawm. Qau kiag. Koj tas lub kws mej tag kawm tub ntxum qhib koj seb mas mej tshaj peb nyob pem Koom Thej. Thaum peb nyob tom ua Koom Thej, thaum peb nyob tom Koom Thej, tub pum tsis mej nyob tom no peb nyob nram Thej Koom. Koj kawm lus Meskas los yog tias cov lus no yog lus, cov lus no lus Kaus Lim os. Lus Kaus Lim, tseem kawm nqaij lus tau ib txhais li, tau ib txhais los ob txhais. Tus nqaij no mas no muaj ib txhais coob. Kwv Lis, peb tus kwv Lis Nuj Nplhaib os, kuv tus kwv ne. Tij laug, koj tij laug, nws ib txwm hais tas yog yus nyob hauv tsev yus noj mov, yus noj raws noj dlav noj ntim mas yeej tsis qab cuag yus mus pem toj siab yus tshuav tes noj xwb mas qab tshaj os. Tab sis koj hais pem tab koj tas yuav peb rab cav yim tus rag no kuv tas tsis yuav li. Peb rab cav yim tus rag ntuj. Yus tshuav tes noj. Ua tus nqaij qab pub txhob muab tsuav tuaj txug peb kis. Pem tab kuv twb tas, pem tab kuv twb tas tsuav koj has tas dlej xwb lawv muab tes tas ne. Yoov. Kuv tes tsuav koj tes muab de no mas tas tsuav lub tsev tsuav koj tes muab de muab de tas li. Tsis tau muaj tsis tau tas li hos. Tus hlob no tsis los lub Lawv hlub lawv los tag nqaij lawv muab pob txha yus noj yog. Nej mas hlub tshaj plaws. Muab pov txig nrab lawm. Me lub me ntawm muab pob txha yus noj. Yog pob txha pov txig tab sis mas kuv mam khwv nqaij ntxiv noj mas. Koj muaj ntsis npias los? Ntsis npias tab sis mas. Neb cog nqaij ntses nws qab tiag tiag li, yog neb hlub ces neb hlub wb ces nws qab ib tug tuaj. Yog txoj kev hlub es yog noj qab es kom yus yuav xwb ces txuas tsis yuav lawm. Tus nrad no koj puas noj? Tus nrad ntsaum noj noj noj. Tus nrad ib mus yuav tau dej noj na. Ua ntses me tsis pom. Tus nyab no mas, tus hluas nkauj no mas, tus hluas nkauj no mas nws mus noj pluas mov twg na mas yog kom kuv ntsis lub pob twg mas ntsis zam zam mas. Hais tus pob twg thiab. Ib nyuag sawv mas kuv cia li kim kiag li. Yog ib zag yog ob peb zag ne. Thaum nyob saum ntuj yawm saub yeej qha kuv. Thaum nyob saum ntuj twb yawm saub qha koj puas yog? Tej qha kuv xwb tsis qha koj thiab. Yawm saub yeej hais tias koj mus koj yuav tau ham tus no, tus no ua koj poj koj sev lawm ces. Es twb tsis tau sib yuav ne. Ua muag ces yuav mas. Ua na, ua muag na. Tham npus xwb, ua tham npus xwb. Tab neeg yawm saub tham rau kuv nug kuv tseem ncu ntsoov tab sis mas kuv tsis tau tham xwb. Ntawd koj tham rau kuv paub thiab, txiv ua cog tuaj. Hu txiv no ha. Txiv. Tab sis wb mus hluas nkauj peb muaj hu ua koj tus tub xeeb ntxwv no na. Me ntawd koj hauv cas tas tas ib qhov li, hauv meej na. Rau lub tes tom nroj, koj seb roj li roj xwb. Tes roj nkaus xwb. Tej no kwv tij na, peb ces tsam no ces peb lam hais lus tso dag xwb, lub tseem ceeb tias mas hnub no mus hais tham tsis peb tuaj noj, mus hais tham tsis tab sis mas muaj muaj kab mob ces peb tuaj nyob pem hav zoov hav tsuag no peb yuav nqaij yuav mov ib puas yam tsav npias ces peb tuaj noj pem no na. Koj tsis pum twb muaj nqaij muaj npias ces yog ib puas yam tsav mov zaub ne. Muaj muaj tej kab ntsoov nyias yas tej no thiab os txiv yom. Ces no peb noj npias, noj nqaij yom. Peb noj nqaij haus npias tam no ces ua cas li tub tsis pom qab hais. Hais li uas txiv lub, tub lub siab xav xwb mas. Tsis pom qab hais ces peb rov qab. Yog muaj ntxhais nyab hais ua tsi, muab hluas nkauj Maum Loob hais tias, kuv muab ob tug qhia rau nej paub hais tias seb ob tug laus npaum, ob tug laus npaum cas ob tug muaj plhu npaum cas, peb tab ib tug ntsib ob tug, ob tug kom muaj ib yuav nqaij yuav npias peb haus peb noj na. Seb ob tug puas muaj dab tsi hais rau nej, ob tug muaj plhu tag kawg. Koj sim hais seb meb muaj plhu npaum cas meb yuav nqaij peb noj, ib yuav nqaij nej noj tes, ces hais yuam kev thiab. Nyob no ob niag hluas muaj plhu. Ib tug tsis muaj plhu ne. Ob niag laus muaj peb caug suab. Koj ob niag kuv tswj os. Kuv tuaj qa hlo qhov tseeb tas kuv, tso peb tsis tham xwb, muab tso tsis tas li, tso tsis tas li, tso tsis tas li os. Ho me, ua li mas. Peb fwj npias ua ib com npias peb, peb com npias. Plaub leeg yog ob tug nkauj Hmoob pab noog no ces ib mus ua si ces nkawd ces li qom ib yuav ib com npias, ib com npias peb Hmoob Nyab Laj tias 10 cân. 10 cân os. 10 cân. 10 kib ua cas 10 kib os. 10 kib na ces peb cia li haus tsis tshua tag, peb cov qaug npias tag tshuav kuv tuab leeg xwb. Kuv yuav qaug npias li os. Kuv muab koj lem no plas ntseg xwb os. Puas tab ces tus los tab sis no yuav qaug npias. luaj kuv tus yau xwb. Es koj tus yau los txiv? Kuv tshuav tsis tau tus hwj txwv xwb tuaj. Ua npias li, ua npias li, ua npias. Cov no tsis tag nqaij no tiag. Tub, koj muaj hnav yog koj noj thooj laus mas yog koj txiv txiv kuv ne. Tej tub hau ko taw tso txiv saib tub. Tej tsis tag no txiv saib tas tub mam xyuas mas. Tsam mej hais tias tus qaib no los muaj ntxiv muas yom, muaj ntxiv muaj ntxiv tawv tas. Nqa kev. Tus tub, pem neb tias muaj hluas nraug thiab. Maj sim nqaj ntiav thiab ntiav. Tam no ces hais lus Meskas xwb. Tsis hais lus Hmoob li os, hais lus Hmoob tsam Hmoob paub thiab. Hais lus Meskas, Meskas twb tsis paub hais ne. No ces hais lus Meskas, ces lus Meskas no. Yus hais lus Meskas ces puab cov Meskas tsis paub hnov ces puab luag yus. Meskas yog Meskas lawm, lawv yeej tsis muaj ib tug Meskas paub lus Hmoob os. Cov Hmoob nyob tsis paub tuaj. Txhais tas lam hais lus xav pav mas puab hais tsis paub. Hais lus Meskas nqe qeb lawv tas toom txhob ua tsis txib kawg, toom txhob. Nqe o lawv hu cas li los? Nqe o lawv hu lauj kaub. Nqe o tom kawg nkag lauj kaub, yog lauj kaub. Lauj kaub ua yog. Yog nkag lauj kaub lawv hu lauj kaub los. Koj puas tau ua no na? Koj tsis tau mus ua no los no peb twb tuaj ua yog. No mas yog lawv cov kuv yug me nyuam, cov poj niam siv me nyuam tau zis twb mas. Yog. Cov mej kis noj kis ntuav, kis noj kis ntuav rau hauv no ne. Tub mas, txiv, poj niam, cov poj niam Hmoob Meskas yug tau me nyuam quaj li cas? Quaj hais tias, oh my god, oh my god. Yeah, yeah, ua, yam yog na. Yog na. Hmoob Meskas lawv yug tau me nyuam quaj mas du la, du la, du la, du la. Puas yog? Me nyuam tub li quaj cas? Me nyuam tub quaj. Kuv tab tom nug koj na. Quaj tias nyab laj, nyab laj, ua cas cas. Nyab laj lawv hu nyab cas. Du la, du la yog Meskas, peb nyab laj ces khooj doog khooj doog no. Ces koj ho paub hais tias me nyuam Meskas lawv yug tau ces quaj tias du la du la na. Koj sim nug twb ywm xwb mas, tej me nyuam laj yug qhov yog yug du la. Ub, yog thiab yog. Vim rau qhov tias thaum ub kuv xya koj mas koj quaj ntawd ntag, kuv ntsug tsis tau. Kuv xya koj, koj yuav quaj yog. Koj xya kuv thaum ntawd kuv quaj ntawd ntag yog. Koj quaj tias du la du la no mas. Cas tsis nco qab. Tab sis mas koj twb tsis yog Hmoob Meskas. Tom ntej qab no, tom ntej no ces kuv yuav mus Meskas mog, ces kuv thiaj quaj ntawd. Tab twb yog koj xya kuv tab kuv tseem hnov koj quaj thiab. Ntxiv ntawm no mus peb tsev me quav zaub rau peb haus npias. Npaum twg ces muab pob txha ntxiv ntxov noj.